Gomurdzgua, jgirobuat mortit, mozocit çkin podkastiş orçkiluşa, ma Ladotsxa K̆aia vorek do tkva Kolxur podkastis urçkilet. Xela do k̆aobate moxtit podkastişkimiş oşkinuşa, ma Ladotsxa K̆aia cemozun do tkva Kolxuri podkasti iucamt. Tzoxlen programatsalo amdğa xolo ç̆aralobaşe bragadant, Lazur ç̆aralobaşe, do amdğa gişmurs umper jurnalşe uncireşe kidibragaduant. Tzoxleni programi steri andğati ç̆araloba şeni visinapamt, Lazurin ç̆araloba şeni, do andğa na gamulun ar Lazuri jurnali şeni uncire şeni visinapamt. Lazurs jurnaliş gişaşkumalaş traditsia kuğun, 1993, 95 tzaneps gişeşkumaluapu do Ogni coxodunper jurnal, te jurnaliş 6 nomerk gakşart, uǩulian periodis 2017 tzanas k̆ine gakşart Ognik do art nomerk xolo 2018 tzanas kumadziru, mara ase jir tzanare vakşmursun. Lazuris svarulepe gamaşkumaluşi tradisioni kuğun do 1993 do 1995 tzanape oşkenda Ogni cozurt̆u svarulişi jurnalişi 100 numera, 100 k̆orotsxali gamaxtu dort̆u. Uǩaçxe tzana 2017 Ogni xolo gamaxtu dort̆u do artane k̆orotsxali muşi 2019 tzanati komaziru. Huy jur tzana diçodu na va gamulun. Internetis ma mut̆ǩak madzirun, tzoxlen tzaneps şxva Lazuronaç̆ara jurnal gazetep xolo gişmeşu. Tetsal arti rdu Ağani Muruntsxiva do arti gazet, mara ase gişmurso vario informatsiak va madziru. Sum otx tzanaş tzoxle Kiyanava do art elektronu jurnal xolo kordu, ç̆aril rdu turkulo do lazuro, ase gişmurso va miçku. Tzoxleni tzanape internetişa na maziru, çkva Lazuri jurnali do gazetapeti kort̆ey, ar ha steri Ağani Muruntsxi ort̆u, huy gamuluni, va gamuluni va mişkun, sum otxo tzana tzoxle ort̆uǩo mondo, Kiyanava do ar elektronuli jurnaliti kort̆u, turkuli do Lazuri nenaten ç̆areri, huy gamuluni va mişkun. Ase amdğaner dğas gişmurs do uncire coxonper art Lazuro gişaşkumali jurnalşe koptkuat. Huy andğa na gamulun do uncire cozun Lazuri ç̆aralobaşi svaruli şeni visinapat. Uncirek gotzos gişartu, jurnals gişmaşkuans Lazur Kulturaş Organizatsia, LKD, do gişmurs Stambulş. Korona var dukon sum tutaşi arça gekşeşua do sodgaren 500 nomer gişmurs ya mitzis. Uncire gotzo gamaxtu, jurnali Lazuri Kulturişi Organizasioni, LKD, gamaşku do polis gamulun. Korona var t̆uǩo iri masumani tuta gamişkinasert̆u ya, 500 numera gamulun ya mitzvay. İr detals muşobura siskva meuğ do teşen xolo giodve jurnals albet uncire, namda Lazur va ğure, ninas va duncir, va duruluap, amdğa xolo kuragadana do ç̆aruna te ninaşa. İri detali mskvanoba muşi uğun do ha steri yoxo, uncire mondoti Lazuri va ğuru, Lazuri va ncay, andğati isinapaman do ç̆aruman do hişeni cozun mondo ham jurnalis. Ase te jurnaliş kontentişe kidibragaduat, jurnaliş dinaxale şxvadoşxva dialektit ç̆aruna, lerseps, arikeps do taşi. Detalepe interesnan ditzalepşa koptkuat, namda art dialektit muragade k̆atas xolo ç̆aruaş şxvadoşxva stil do manera uğuna do ok̆itxet interesian mut̆ǩaren re. Kontenti şeniti doptkvatu, jurnali doloxe çkva do çkva dialekti uğuran avtorepeşi nç̆arerepe maziran, leksepe, paşurape do haşo. Mç̆ipe detalepe avroperanpe şeniti doptkvatu, ar dialektite isinapaman hiniti çkva do çkva onç̆aru manera do stili ixmaran do hamuti ointeresoni a mutxa on. İlustratsiya şen koptkuat, marta nomers rdu Hasan Helimişiş Dundu do Vava coxonper art xanda. Dundu do Vava nam ninaşa var das ginotangilin, ardzo ninaşa artner skvamii, majra nomers Lazuro ginnatanga Çxirk̆epiş diyara xolo kordu, matangal re Givkarça. İlustrasioni şeni doptkvatu, marani numera Hasan Helimişişi Dundu do Vava paşura gamişkvinu. Dundu do Vava nam nenate gorumtu gokteri do tercime xeneri ort̆uǩo, iri nenate mskva on, macurani numera mçkipepeşi ç̆andati kort̆u, ham Kurtulişen Givikarçava gvoktu dort̆u. Uncireş do skaniş k̆itxiriş ukulli arti ideyak momirt tudşa, skva mivap 23 lazuro naç̆arak margalur tekst tzk̆uma arto, jurnal Skans gakşartukon do margaluro naç̆arak muş lazur tekst tzk̆uma arto, Uncires gakşartukon. Skani do Uncire golovyoniş ukula ar ideya komomalu dudişa, Lazuriten ç̆areri jur sum mutxa do margaluri teksti muşi skani doloxe gamişkvinuko do margaluriten ç̆areri lazuri teksti muşi şkala Uncire doloxe gamişkvinuko, mskva iyas ert̆u. Çki artiyans vepçinent margalep do Lazep do ateş gurşen çkiri i Lazeps do Lazuro k̆itxulenan tineps margalur naç̆arep do margal maç̆aralep kuvuçinebapuatun do margalur audientsiyas xolo Laz avtorep do Lazur naç̆arepin. Teş intelektualur resurs jirxolo jurnaliş xemencğoreps uğuna. Arti k̆arti va viçinamtu şk̆u do Lazuri golionaman audientsi şeni margaluri tekstepe do margali avtorepeşi oçinapu mskva ort̆asen do margaluri golionaman audientsi şeni Lazuri tekstepe do Lazi avtorepeşi oçinaputi mskva gamaxtasen. Gamaşkumale kolektivepe Skani şeni do Uncire şeni ptkumer, juriti resursi muşi kuğunan. Arti şxva mudga ren xolo, tzanaşe 1-2-şa margalu Lazur publikatsiyak var da jurnalk gakşartukon xolo cgiri idu. Oragadet lekin re, oğolamaro varin komiçku, mara amdğanir dğas veğolinenper mutun va re. Ar çkva mutxati, tzana doloxe ar varna jur fara margalu Lazuri publikasioni varna jurnali gamaxtukoti mskva iyas ert̆u. Ozitu kolayon, komişkun, oxenu var, hamuti komişkun, mara var ixenen steri andğa muti var on. Xolo kiragaduas ok̆on amda Lazepk çki margaleps morcgines, morcgines muç̆o amdğanir dğas Turketis Lazuro ç̆aril literatura, lersep, arikep do şxva mudga renep Sakortuos margaluro gişnaula naç̆arepşa umos brel gişmurs. Lazepe şk̆u margalepe mocgine, muşeni mocgine, muç̆o mocgine, Turketis Lazurin ç̆areri literaturi okurturas margaluri nenaten ç̆areri margaluri literaturişa dido gamulun do hişeni. Ulaş tzoxle muç̆ot Uncires jurnals pk̆itxulentun, ç̆ari do kokoda noşkeri ç̆ariyan teş, çki xolo amdğaner noşkerit, amdğaner axal teknologiyepiş noşkerit pç̆arat margaluro, pç̆arat Lazuro. Uncire doloxe ç̆ari do noşkeriten ç̆ariya golovionamtu do şk̆uti andğaneri noşkerite, andğaneri ağani teknolojişi noşkerite pç̆arat Lazuri, pç̆arat margaluri. Ma ate podkasti jurnal va mk̆itxirutkon teş va mağolinent do elektronul versiya muçun tişen Uncireş gişmaşkumalar kolektivs do personaluro Mehmet Ali Barışbeşlis kiyanaş ma dida mardis utzink. Ma ham podkasti Uncire va golovioniko va maxenasert̆u do elektronuri versioni momincğonay şeni Gamaşkumale kolektivi do Mehmet Ali Barışbeşli didi mardi vutzomer. Amdğa ataş kuatuat, Lazur ç̆aralobaşe do jurnal Uncireşen pragadandit, moçkilapaşen mardi cgiri ordat, andziyan podkastis xolo agipkatat. Lazurin ç̆aralobaşeni do Uncireşeni visinapamt̆it andğa, memiucit şeni mardi, tsaşa extit, na moxtasen podkasti xolo okovikatat.